Norokno khwnarinai, obo norok bar bar repeat khlai khwnadi. Mo wngkha bole bini miyani pura bini bason naidi norok Tiprasa unnoto wngnani sa na tamo bobo sa. Omo wngkha bole chwng vote, Tiprasa rok vote riwi rohorwi Tribal Welfare Minister, Tiprasa Hamkrai Montri snammani abo. Kintu chwng tamo pap khlaikha saimanliya, miyani bini bukhukni bini bason obo se. Khwnadi norokbo. Khwnadi. To marok pharok, takhurok bukhurok, ekjon bo Tribal Welfare Minister, Tiprasa Hamkrai Montri, bo BJP ni montri ya. Bo wngkha bole sara Tripura rajyoni Tiprasani Hamkrai Montri. CPM khlainai Tiprasa, Congress khlainai Tiprasa, IPFT Tipra Motha khlainai Tiprasa, jotto sara Tripura rajyoni Tiprasa rokni hamkraini bagwi chinta khlainai, hamkraini bagwi uansuknai montri wngkha bole bo. Borom gwnang Bikash Debbarma. Miyani salo bini joto tuku bason unnotini bagwi kok thaisa mung kwrwi. Number one, Tiprasa TTADC area 70% geographical belong khlaio. O entire TTADC o 99% Tiprasa tongo. Borokni thangnani phainani connectivity lama tini kwrwi. Aboni kok uansukmani phaiya. Tini JJM, Jal Jeevan Mission ni mungwi koti koti taka rang tubui, hajar koti taka budget swnamwi Tiprasani mungwi, ADC ni mungwi lutpat khlai chalaio. Twi kwrwi, aboni bini chinta dhara kwrwi. Tini ADC area o Tiprasa bulungo Tiprasa rokni rwng swrwngnani sikkhani porikathamo tini kwrwi kha, rang kwrwi, aboni bini uansukmani phaiya. Bini uansukmani tamo? 2026 o BJP ADC o phaikha wngkha khai boiler khukma hai khuknai, boiler, boiler, boiler hinso. Bini bason wngkha bole abo. Moni bagwi borom gwnang Bikash Debbarma, Tribal Welfare Montri, man gwnang, mwchang, nono ani proshno tongo. Ang nwng bai bektigoto kuno birodhita kwrwi, nini bagwi ani proshno tongo hai se. Miyani salo 5000 borok norok aro kuthum kha, do mani kha, koi hajar phai abo ang gonna bo thangya, naina bo thangya. Kintu masa mangnwi khoroksa khoroknwi phano phaikha na bole hachalmani, karon miya bo ang lamao bo kwbangma gari rok nukha. To ei je phainai rok, borok tamo asa twi phaikha na? Tinilai Tiprasa Hamkrai Montri chin Tiprasani bagwi bini uansukmani kaham, agami dino tamo khlainai chini bobiswtno i kok khnani bagwi se borok phaikha na bole. Abar nwng khai 2026 o BJP ADC dokhol khlaikha hwnkha khai 28 ta, 28 ta twi phainai ebong boiler khungma hai khuknai. Yakha glak. Khub achorjo. Khub achorjo ni kokrok. Bah, Tiprasa. Tai tamo nungnani tongkho? Tai tamo khwnanani tongkho? Bo hai montri wngwi bini bukhuktwi chwrairokno, Tiprasani chwrairokni protekta pocket o mohai kolom chapnwi chapnwi kongnwi kongnwi khlai thepanani jaga chini uansukmani thangna nangnai, obo hai kok se mwchangmani. Bo hai Tiprasa hamkrai montrini bukhugo. Bo hai montri, Tiprasa hamkrai montrini bukhugo. Tiprasani yago salburum obo hai file kotor kotor khepjak, hai khlai office thangjak, pocket o kolom kongnwi kongtham chap khebwi thangjak, obo hai Tiprasano snamnani hwnwi o imang se phunukna tongmani bo. Boiler khuklainani. Phiyokya, yakaya. Sabas. Tiprasa hamkrai montri. Abar o chamcha khlainairok saimaya tabuk tamo sano borok. Miya je mukhyamantri ni je statement, bong bwkha o busu jora tei hurt wngkha, busu jora tei nangkha, bwkha busu jora tei kichikha, borokni bwkha o tamo uansukma phai abo ang siya. Kintu borok tabuk aboni against o sa sano. Er pore bo sanai, lachiya khlaiwi bumakhangno ukolok rohoi sawan naidi, ekmatro Tiprasani bai kaham naio ei mukhyamantri. Teibo sawan naidi. Teibo sawano. Chikhak naphung 2026 o 28 ni 28 Jonojati Morcha rok ADC dokhol khlaiwi boiler khuklai hai khuklai naphung. Ang tini kaisa kok sana muchungo ta. Ei je Tiprasa montri no, Tiprasa hamkrai montri no. Tiprasa rok agi porompora nukhung mwtai, kwbangma mwtai riwi phailaio. Boiler bai mwtai riya, sikade? Boiler tok Tiprasa rok chabo chaya sibi siniya. Tabuk se manthok ya wngwi boiler rok chalaina surungo. Tiprasa rok desi tok bai mwtai rio, punjua koto koto tanwi mwtai rio, pun khuklaio, biya yabri si khuklainani experience tongo Tiprasa rokni. O boiler simple. Boiler khuklaimani no udaharon riwi nwng Tiprasa no dumki riwi manglak. Tiprasa lamgana o hadlwi mwsawi khuchruwi, khuchruwi, Longtrai mura, Atharo mura, hatai kotor, konao kwchangma thuk thuk chumna ri kwrwi. O muya mothaksa, muikhonso mothaksa phalkang khe se tini mairung tlang chana ei Tiprasa rok tini bwsano yak romwi chaya karwi English medium phwrwngo, abo nini sompotti, ani sompotti bai borok bwsa lekha pora phwrwngya. To Tiprasa tabuk sinani rwngkha sikang. Nwng Tiprasano boiler khukna bai nwng domki ri maya. Tiprasa agino pun khuklaina kwrwng. Biya yabrwi. Jibono khuklai khai, khuklai naidi pun bomtwi khe khuklai. Arpore bujuan nwng. O wansa kok bai sama jai koto danai koto chal nai. Nwng 28 ta, agami 2026 o 28 ta ya ba nwng Nwng 28 ta ya ba 28 duguni phano wansugwi tongdi. Korai hai bwsa tra tra sal kwtang kwtang thuwi muktwi imang nuknai rok. Norok imang nugwi tongdi hai se. Nwng je boiler khokma hai Tiprasano khoknai himani aboni joggo jawab manano. Tiprasarok nono vote riwi Tiprasa hamkrai montri khlaimani to. Tamo pap wngkha ba je nwng tabuk 2026 o ADC sorkar gothon khlai Tiprasano boiler khokma hai khoknani? Tiprasarok tamo oporadh khlaikha? Nwng bai boiler hai khokjana bagwi Tiprasarok nono Tiprasa hamkrai montri swlammani khlaikha na? Duniyar ohongkar wngwi thangkha norok. Dukho nangnani tongmani, at least ao nwng BJP khlaio, khlaidi. Nono BJP ta khlaidi hinnani jobordosti khainai ani odhikar ya. Kwrwi ya bo. Kintu ontotto miya mukhyamantri je kokno samani kaham khlai norok wansuk diba. Bo kokno saka. Tar mane chini next generation rok kaham lekha pora, Roman script bai Kokborok ani mani kok sanani odhikar tei asa khlai manliya bong thani. Abar kok kotor sago ekmatro Tiprasani bagwi mukti data thung ei montri mukhyamantri rok. Acha, bo to sai thangkha, buini bwsa, bo sanai no chwng agi bo sio abo. Kintu nwng ontotto Tiprasa mukhyamantri, Tiprasa hamkrai montri nwng to sana tongmaya ble kwpal. 2026 o 28 ni 28 Tiprasarok, Jonojati Morcha rok ADC dokhol khlaiwi Tiprasarokno tok bukur khokma hai khoknai nai. Abo tamo kok? Wanama singcha. To kok kwbang sawi lab kwrwi. Ja bujinani chwng bujithai kwlaio, ja khlainani tabuk chwng khlainani dorkar. Ang kebono sanani thangya, o party khlaidi, o party khlaidi. Jotono jani bektigoto bepar, jani jesa party khlaidi, kintu wansuknani dorkar, proman riwi tongkha, tai nono tamo proman rinai? Khuktwi phena phena karingwi sawi tongkha je mukhyamantri bono Tiprasani bagwi Bhogoban hinwi jara sanairok, bo sai tongkha nono, nong jibon boro thangno saimiya, norong jibon boro thangno saimiya. Norok buini kokno, buini script no se solok kubui hawlat khlai oro swinani bagwi norok andolon khlaio. Tai tamo nono clear rinai? Onek clear rikha. Onek clear khaikha. Moni bagwi ang khaita. O mukhyamantri no hambai siro, bini bwkhani je wansukmani miya bo, bo sanani muchungwi samani ya. Wansukjak borok chini bagwi tam planning khai tong, miya khai phataro nongkhorwi phikha. Miya khai phataro nongkhorwi phikha. Kintu abo to buini bwsa sao manwi mano ble na? Nwng Tiprasani bagwi kaham khlaina hinwi Tiprasa hamkrai montri. Omo hai kolom Tiprasarok tai muya, muikhonsok, phaloi tama chathong, hadluio achugwi, lam kinaro achugwi, sagori kuri khlaiwi, ogo mai kuri khlaiwi, mo kolom tau protekta Tiprasa siklarokni pocket o kolom kongni kongni twi office o mohai file kheboi thangnani upojukto snamnai hinwi je nini kok wngna nangmani nwng hai montri ni bukhuk kok. Am hai se mwchangmani nwng hai montri ni bukhuk ni kok. Boiler hai khuklainani. Abo se nwng hai montri phu kok. Tabuk ani koimung sara Tripura rajyoni rangchakni Tiprasarok norok bichar khaidi, uansukdi. Chini bobishyot bo jaga tlangnai chwng, chwng bo jaga thangnai, abo norok uansukdi. Ei montri rok tini jodi Tiprasa parao kasai naikha hwnkhe borok saimankhamung, twi tamoni hin, twi, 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 mai tamoni hin, nok nukhung tamoni hin, kwchangmani ri tamoni hin. Borokni kun dorkar kwrwi. Nwng machai de tong, machaya de tong, kun dorkar kwrwi. Ekmatro tabuk khai dumki rio, obo bo proman wngkha je borok busu atwi Tiprasani kaham nai, tok bukur khuklai mai khuknai tong. Kaham, good, khukdi. Kintu ang kaisa no kok sao, abo hai montri no Tiprasa rok boiler bai samung kaya agi, boiler chabo chaya, abo borok bangwi se thuk yango boiler rok ma chalaio. Tiprasa rok pun tok borok ratharwi se mwtai kalaio. Abo no Tiprasa rokni experience agino tongo je pun bahai khe khuknani. Jawab manai Tiprasa rokni thani bo. To khulumkha, jotono kaham tongdi, happy Sunday. Tini rangchakni hai sal, Kaitor jotono sakao hamari khlai tong. Hambai. Malai dai.